Kedamtang penanganar ni pen kachong hong prong pai ni phai krep hor ni Detpi kejok wan mate Independence Day aparman Azadi ka Amrit Mahotsav lapen har ghar tiranga amen pen along ke pang thir lapen methang ahem lapen gari motor along ansitame Detpi alama ke tarpen kang hong prong arani nanglesi karbianglong lapen west karbianglong angkang prek jamadima long ing samjin pen Independence Day talon ponlong lo La Sonsi, Dwarbagari constituency arlo Daithor lapen Dolamara police station angkang sita Penangan school students atumpen March pass kidam lapen national flag outcry pen armu kachijeng pedoponsi Ingdeng troksikep la trok Detpi kejok arni misen pen talon dun lo lapen raikom sai khi lapen ingnam raikom sai khi atumta methang asai hemalong Detpi alama ing thorponsi ningarong chipi ponrinti Lason thak si choki hola English LP school along tame Detpi alama SMC amai thu promotion teron lapen school headmaster P Narjari pen ingthur pon pen Detpi alun mate national anthem lunsi Ingdeng troksikep la trok talon dun lo laso phi choki hola English LP school along ki Charlie amu mar lapen thanbang atum do an pen ning karong kachi piang the armu kachi jenga sai sitame deng pon lo Halapula khaing koi rahini sarupathar constituency angkang Langchithing Baptist Church along tame Independence Day ing samjin pen talondun Langchithing Baptist Church Pastor Madan CH Rongpi ahin pen chepahem phuponsi Bharat adet ke jogwan arni mate Independence Day talondun lo Labangso mai long Saphapani Baptist Church ke jatum do an chetong petsi Bible e pot langpen aprang Bharat adet ke chari atumaphan lapen deda pharman apran kachipi nang atumaphan chikimo ponsi arna mangnu ahirjume hangpon lo halapuni jangkar bianglong arlo along sitame prek jamadema long India Independence Day katalon ponalong man kedo India lama pangjar pon rinti Rongkhang Cooperative Lems Society along Chokomar Don atumjang chingumsi Lems Chairman Mongol Bepen man kedo India lama pangjar ponsi lama kang thurdun pen katalon pon alamthi lapusonsi than pon lo halapu amguri LP school along sitame SMC thanbang tokbor kacharliao somar lapen apia po tumpen India Independence Day talondun si India lama pangjar dun lo News Desk Report Karbianglong Live